Anem, monde de Bardòs, qu'i vam. Qu'ei l'òra. E que passem lo ligam ja. Quin t'apèras? Quin t'apèras? Coma que t'apèras? Naya. Zaya? Naya. Naya. Naya, qu'èm dab Naya. De la comuna de Bardòs, qu'ei aquò? Oui. Super. De la mer juste ici. Eh oui. Lo live, en un bon moment, n'ètz pas tornats en live, mès que seràn aquiu lo monde. Que van espiar en dirècte aquí. Pas enqüèra, pas enqüèra. Que va tornar. Ah, es bon, es bon, que son aquiu lo monde. C'est bien le système là de... C'est original ça. Surtout quand il y a du... E i a petits tanben darrièr qui corren tà la lenga. Anem, los petits, sabetz, sabetz córrer. Je suis sûre que tu les auras fait, hein. Tots amassa a córrer entà la lenga. Hau! Allez Martine, viens ici. Déléguée langue régionale. Viens ici. Allez, quin s'apèra la delegada a las lengas regionaus? Quin t'apèras? Martina! Qu'ei dab nosauts. Moi, je savais pas que t'avais courir. Martina dab lo testimòni a la man. Mais non, j'ai déjà tout dit. Non, c'est toi. Ah, c'est bon. Ah, Martina, la delegada de las lengas regionaus de Bardòs, bravo! Haut! E Naya davant que cor dab lo testimòni! E sabetz, ací qu'avem la salariada de Ligams, Emma, qu'ei de Bardòs. E aciu qu'avem Didier, qui cor desempuish Bedós enlà, qu'a hèit tres o quatre maratons atau. I a dias, en Comenge, on a hèit 43 quilomètres, 46 quilomètres? 43 d'un còp. 43 d'un còp atau. E lo tipe n'avè pas corrut despuish annadas, qu'a dit. Soi-disant. S'ei pas preparat, lo tipe. Et tes parents, ils t'avaient pas prévu de venir ? Non, mais en fait, ma sœur, elle fait un concert. E qu'at a hèit shens dormir e minjar ni béver, d'acòrd? Ah ouais. Ah, c'est exprès, tu vois. J'ai dit, attends, il y a Martine, on va faire un petit coup de pouce, là. Non, mais moi, je peux pas. Ah, mais c'est pas facile. On se'n vam atau, se'n vam deu costat de la brasseria deu País Basco? Non entende, eh? Non entende. Es tot un accent, eh? L'espanhòu be son trilingüe, es pas lo maire. Est-ce qu'on va à la brasserie du Pays Basque, c'est ça, on passe là-bas ? Ouais, c'est ça. Super. On s'arrête pas, hein. Non. De toute façon, c'est trop tôt, je pense que là, Hervé, il travaille pas. Il va pas pouvoir nous ouvrir un fût. Partit tau Comenge, èm partit a s'arrestar, a construire. Aquí que davant, coma madame Ulysse, ne cau pas caler totun, eh? Naya, qu'ei bon? Que va tostemps? Ça va toujours? Aquí que son trilingües, d'acòrd, eh? Parlan tanben lo basco, eh? Voilà. Allez, Geneux, Geneux. Ouais, la dernière. Allez, Geneux. C'est sa fille, Geneux. Ouais, on va pas le dire. On va le dire, mais c'est pour ça, il faut dire ça pour Geneux. Il faut dire bravo, Geneux. E ben, Geneux, qu'ei dab tu. E Geneux qu'es darrèr, bravo. Haut. Qu'es plan. Oh là là! Aquò qu'èra la performance de la jornada. Tot aquò qu'èra plan prestat, preparat de longa. Çò que pòs díser, se si èri Emma, qu'èra finit. Que dura 10 mètres atau e paf! Te cau tot díser, Emma. Lo monde qu'a de saber en linha que Emma e cau tot díser. Dus o tres còps díser. Anem, qu'ei lo mai qui pren lo baston. Qu'ei lo Peyo que va préner lo testimòni. E cambiem. Alò, Peyo! Lo testimòni. Qui a hèit causas de las granas a la comunitat d'aglomeracion País Basco entau gascon. Adiu, Jeuneux! Mercés, Jeuneux, adiu! Òsca, Jeuneux! Mercés! Çò que voletz coma musica, ei encara lo moment de demandar. Se musica n'ahi lo son. La de la Passem. La de la Passem. La de la Passem, au! La Passem. La que vòs. E Monica! E Monica! Monique! Laisse venir Monique. Il y a Monique. Monique n'a pas enveja de viéner. La Monique qu'a enveja de córrer e deishèm estar. Ah. Voilà. On l'avait pas eu encore. Je me demandais si ça avait changé. E la coneishetz? E la coneishetz, aquera canta? La Passem. Ua lenga tà tots, correm, la Passem! Ua lenga tà tots, correm, la Passem! Ua lenga tà tots, correm, la Passem! Ua lenga tà tots. Aquesta nueit qu'èm passat a Sent Pè de Lèren, on i a lo Matiu qui a escriut las paraulas de la canta. Mès non. Ua lenga. Que n'a escriut tres o quatre atau, a la Passem. Anem. Voilà. Que va, Emma? Que va? Que va, que va? Mès qu'a Bardòs, donc quan baisha, que torna pujar un moment. Moi, j'arrête quand ça monte. Ah! Atau. La Passem! Pichu pachu, pichu pachu! La Passem! Pichu pachu, pichu pachu! La Passem! Anem, endavant tostemps. Tà tots, correm, la Passem! Ua lenga tà tots, correm, la Passem! Ua lenga! Adiu, Martina! Correm, la Passem! Adishatz! Adiu! La Passem! La Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Endavant tostemps. E lo darrèr dia, endavant tostemps. Correm, la Passem! Ua lenga tà tots! Correm, la Passem! Correm, la Passem! Ua lenga tà tots! Correm, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! La Passem! La Passem! S'assurer que tout aille bien. Tout va bien, Odette. Dites à Odette que tout va bien, elle nous regarde. Odette, Odette, madame le maire vous dit que tout va bien. Tout va bien. C'est votre maman ? C'est votre maman ? Elle est adjointe. Et aux Landes aussi. Ah oui ? Et combien vous avez d'adjoints aux Landes chez vous ? On aime les Landes. Autant que de Landes. B'ei plan, b'ei plan. Çò qui's passa ací? Ivana? Ouais, sèi pas. Sabe pas. Non, non, c'est bon. Normalement, elle descend. Ça, c'est nous, c'est la commune. C'est pas grave, là-bas ? Allez, los dus. On vous attend. Qu'est-ce qui s'est passé ? La jeune ? Naya, ouais, les gars, elle s'est mise sur le bord et en fait, elle s'est laissée tomber dans l'herbe. Elle a fait un malaise. Ah. Un petit malaise. Ah, bon. Attends. Bon, vous avez ce qu'il faut avec. Un peu de sucre et ça va aller. Bam, bam, bam. Tròp de d'òra, pas dejunar, impossible. Bergüei e tà Bardòs. Bergüei, maire? Ah! Que passem de comuna. Que passem de comuna. E aquò? Qu'am aquiu las duas maires de las bròias comunas de Bergüei e Bardòs qui corren amassa en tot tiéner lo ligam. Bravo! B'ètz maire tanben? B'ètz dauna la maire tanben? Laurence, Laurence. Madame la maire, madame la maire aussi? Oui, oui, super. I a daunas qui son maires pertot ací, ei plan. Oh, Bergüei. Jo que soi de Salias, e a Salias qu'avem un charcutier, Oyarzábal, coneishut de Bergüei, ben ouais, qui hè pòrcs negres. Avisatz-pe, deishatz passar. Bergüei, a costat d'Aranco, i a lo Cot. Ouais, c'est ça. Ça y est, on l'a mené. Atencion, atencion, qu'est-ce qu'elle a fait ? Super. Qu'avem tornat trobar. Sa maman, elle nous attend là au prochain kilomètre, hein. Non, sa maman. Les secouristes. Les secouristes, vous m'entendez ? Il y a sa maman qui est au prochain kilomètre. Il y a sa maman au prochain kilomètre. Super. Qu'elle soit pas inquiète. Je pense qu'elle est pas inquiète. Ils ont fait comme ça. Ils l'ont sanglé. Hein ? Ils l'ont sanglé. Allez, plus. Allez, vite, vite. Beruei e Bardòs. Ça, c'est mon mari. Ah! E qu'es lo nòmi de la mair de Bardòs qui cor, qu'es un ahar de familha, aquò. Lionel. Lionel. Lionel, qu'es un ahar de familha, tot aquò. Eh, Loïc! I a monde coneishut ací. Tut, tut, la Passem. Qu'es la Passem qui passa, tots los autes qu'ac demandavan. Qu'èm nosatis, tà l'elenco. Adiu! Adiu! Allez, passa, passa, passa. Anem, anem, passa, passa. Allez, allez. Viste, viste. Vos dòm vos pas ací. Anem, si arriba pas que calerà deishar. Que calerà deishar passar lo camion. C'est bientôt, c'est bientôt, tu vois, Aïda ? Alors, elle va peut-être pas courir. Oh là là, i a petitonas ací. C'est le foyer de Bardos. Adiu, de Bardos. Adiu, anem, anem, travaillez court. C'est la maman. C'est la maman de Naya. C'est la fameuse maman de Naya. La mair de Naya que s'arrelhèva aquí. Dab la mainadòta qui pren lo testimòni, haut, bravo! E la sòr de Naya, quin t'apèras, la sòr de Naya? Eva! Eva, adiu Eva. E la mamà? Maider! Maider. Ah ben oui, vous l'avez vist tout à l'heure. I a sonque quate personas ací a Bardos, en fait. Que van d'un quilomètre a l'aute atau. Un dab Paul. Que va, Eva? Bravo, Eva! Allez, Eva! Que va la vitessa, Eva? Bouchard, ça va? Eva, grandas camadas que cor, eh? Espiatz. Grandas camadas aquí, eh? Que sauta, Eva, que sauta. Que hè los sauts en córrer. Le président du foyer. D'aqueste quilomètre? E ací qu'am lo president deu Larrèr qui cor tanben. Qu'a gahat lo testimòni a la petita Eva. E aquí, oh. En gascon, en gascon! Qu'èm un país charnègo! B'ei plan! País charnègo! B'ei beròi tot aquò! E ací que traucam lo parçan charnègo, Bardòs, Bidaishe, Cama, Bergüei. Sam. Sam e Guiche. Guiche. Bastida. Adiu Eva. Adiu Eva, adiu Maider. Ah, super, que va trobar la sòr. Aupa Lionel! Lionel que va mei viste que lo camion. Voilà, e surtot se pensi que vau possar lo camion, non? E se voletz que podem anar mei viste, qu'avem retard, donc se voletz, eh, qu'ei plan, eh. Voilà. 19 heures anglais, par contre, eh. Faut qu'il se livre le message. Qu'avem de léger aqueste messatge secret, non sabem pas quin l'a escriut e non sabem pas çò qu'i a d'escrit, segur. D'acòrd. E volètz avançar mai viste? Non. Non. Pour lui, oui, pour nous, je sais pas. Vai, vai. Ben, il est en forme, lo Lionel. Oh, Lionel, oui. Lionel, qu'as dit, eh? Oh, que bon, eh? Qu'a hèit l'Urban Trail de Baiona, donc que va. A Baiona, qu'avem monde qui nos espèran sus lo pont Sent Esperit. Que l'estat deus beròis, deus beròis moments. Il va arriver masqué. Ah ouais. Que l'aperam que m'ací a traucar los parçans charnègos deu Baish Ador, on lo monde tan lo riquèr dab lo noste gascon, mès tanben euskara, e parlam tanben francés. O tanben un chic, se pensi. Ací qu'èm au quartier Ibarra. Quartier Ibarra. Tostemps Bardòs. En fait, ací lo monde que parlan basco, gascon, e tanben que parlan lo francés. E vatz entà Bidaishe, pòt de grasha. E vatz entà Bardòs, chuca aqueth òs. A Bardòs, que minja la carn e que daisha los òs. Ah oui, exactament, exactament çò parièr a Tarnòs, a nosta. Ah oui, bon. Bardòs, Tarnòs, se disen çò medish. Ouais, mais l'origina qu'es de Bardòs, eh. Ah, mais plan solide. Minja la carn, daisha los òs. Daisha los òs. Qu'ac disen a noste dab, entre Ondres e Tarnòs. E Bisanòs tanben. A Bisanòs, minja la carn, daisha los òs. Oh. E i a pertot. Mès que vien de Bardòs, tot aquò solide, eh. Qu'ac calèu díser. Lo Lionel tostemps ahoicat dab lo testimòni a la man, tostemps levant endavant. Allez, en marche arrière. Avisa de cada, Lionel, que vas passar en dirècte tà tèrra e vas estar beròi. I a mei de 30 personas qui son sus live dejà. Dejà puish que tornam. Espiatz aqueste bèth parçan de Bardòs, ací lo sol que s'es lheuat après ua nueit completa de corrida que contunham au son. E avem. Atau, espiatz qu'ei tostemps un beròi moment quan lo tipe, voilà, et il fallait dire ça pour qu'on en ait un qui arrive à le mettre du premier coup. I a pas sonque a Bardòs qu'a poder har aquò. Non, i a pas sonque a Bardòs. A cada còp que n'i a un qu'a lo cap e lo braç dens la tèsta atau, la cauda de l'aute costat, e son contorsionistas de pertot. E adara lo testimòni qu'es estat balhat peu Lionel a Tapèras. Nicolau. Nicolas, lo Tapèras, Nicolas. Nicolas, Nicolau. Plau, plau, Nicolau, lo piquet davant la pòrta. Plau, plau, Nicolau, que dança la vielha tòrta. Avisa-te que n'i a un qui ei pas tròp. Adiu! E dab plaser! Que n'i a qui son urós, ací. Ben, qu'ei beròi, qu'a totas las rasons de n'estar, qu'ei en temps. E qu'avem la coregrafia de Peio Dimbò tanben. Sèi pas si ben en linha, mais... Vas véder que va anar mei viste adara. 2 quilomètres a Bardòs, qu'ei 1 quilomètre e miei a pus près. E a Bergüei, i a l'eglisa Sent André. Non. N'ei pas Sent André, la glèisa de Bergüei? Saint-Jacques-le-Majeur. Ah, Saint-Jacques-le-Majeur. En bas, là-bas. Avisa-te, ah non, que va. Adiu Peyo, adiu le foyer. Nicolas, non, pas Nicolas, Nicolas c'est toi. Nicolas, Nicolas que pòrta lo testimòni, que lo Peyo e lo president de l'ARE que son partits bona jornada mès. Non, lo Nicolas qui es tostemps, hardit e valent dab lo testimòni a la man, que'n vòu, eh? Haut! Et après, il va donner à Lionel, le dernier de Bardos. Kilomètre. Lo Lionel que va recaptar per la darrèra partida de Bardòs, lo Nicolau que va balhar lo testimòni au Lionel, que va fierament brandir. E entre las campanas atau, i a dens las Lanas, tot vilatjòs qu'avem traucat, i a la glèisa qui a sonat las campanas. Qu'estó beròi. Pertot, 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 pertot. Anem! Que pui, que davara, que pui, que davara, lo baishador, qu'es atau, los costalats, n'es pas lo costat de Elisabeth. Las bartas. Adiu, Elisabeth! Elisabeth! Allez, que garda lo testimòni au còr. Bravo! Quin arríder, Elisabeth. E tanben a las lengas regionaus. Tanben a las lengas regionaus. La tresau. À la jeunesse et aux affaires scolaires. Jeunesse et affaires scolaires, bèl plan. Eh ben. Delegada a la joenessa e aus ahars escolars. Martine! Ola! Qu'èm aquiu, Martine! Elle vient nous chercher. Qu'es baishat, eh? Qu'arriba, qu'arriba, qu'arriba en corrent, espia. Martine, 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 Martine. C'est son mari qui voiture balai pour nous ramener. Super, Martine. La Martine qu'arriba a grandas camadas, espia-te aquò. Quant èretz au conselh municipau? Vous étiez combien au conseil? 14. 19. Ah oui, mais oui. Je voulais pas qu'il y ait personne sur le traversée. Super. Mais super. Donc on va aller jusqu'à la brasserie. Et nous, après, on va à la brasserie. Bravo. Il sera pas ouvert à la brasserie. 5 minutes d'arrêt, voilà. Ah non. Nosauts non podem pas. Anem, Martine, anem, Didier, que cau sarrar, que cau sarrar. Qu'es aquò que senteishen qu'es la brasseria qui arriba, eh? A 5 minutas de la brasseria. Qu'ei la tua annada, qu'ei la tua annada. Qu'ei la tua annada, Nicolas? Qu'ei la tua annada, cette année de naissance? Oui, oui, oui. Super. C'est pas fait exprès. B'ei plan causit. Moi aussi, moi aussi. Oui, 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 bien évidemment. Segur. Lionel b'ei seriós. Que va dret, lo cap fixe, atau. Attention, on peut les finir, je pense qu'on va le faire là. Ouais, mais Martine, même en descente là, faudrait pas qu'on la perde. Allez, plan. Allez, Martine, que seràs pro lèu a la brasseria. Elle travaille à Bastide Ara. Elle va au travail, là. À Bastide Ara, au yaourt ? Bastide Ara. C'est quoi ? C'est la fabrique de yaourt. Ah oui, mais c'est ça, les yaourts, oui. Lo ligam qu'ei darrèr. Anem, Elisabeth, anem, Martine, que cau tornar. Non vedem pas mei lo ligam, que sèm lo cul d'ara ací. Ça, après, j'ai continué, j'ai vraiment... Anem, passatz, passatz, mon ami. Repas, repas de quartier, repas, repas de quartier, repas, repas de quartier, repas, pas de quartier. Allez, Martine, allez, allez. Martine, Elisabeth. Elisabeth dab lo testimòni haut! Haut! Qu'arriba, qu'arriba! Il y a une pépette qui n'a pas survécu. Il y a une pépette qui n'a pas survécu. Va chercher l'autre, hein. Il y avait personne non plus. Ah, si, on a perdu un faisan. On a perdu un faisan dans l'histoire. Ah non, ah non. C'était pas un faisan. Allez, je me remets. Bravo. Allez. Martine, lo testimòni, Martine, lo ligam. Allez, Elisabeth.